Mitipun tamu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, yabe tala ring makatuking intensyon. Pasalamat la kambe da ring karelang pamilya. Mr. and Mrs. Diosdado Pascual. Antimurin king birthday blessings da ri Harian Kiel Morales, Ethan Dewan, Encarnacion Soronio. Antimurin king special intentions da ri Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayora Esmeralda Pineda, Diana Jean Soronio, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Arcilla, Beth Bautista, Ofelia Obeliana, Mr. and Mrs. Ernie Malyari and family, Catherine Malyari, Michael Malyari. Antimurin king malagwang kapaldanan da ri John Darrell Binuya, Justa Guanlao, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Chacha Bansil, Amado, Reynaldo Bansil, Alicia Santiago, Marvin Ronquillo, Edith Kabigting, Dustin, Zenaida, Christine, Valerie Vergara, Mary Juliet Fajardo, Perry Rodriguez, Teresito Ibarra, Regan Tolentino. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, ding kaladua da ri Emigdio Lingad, Gualberto Puno, Ofelia Lisuy, Eugene Vitug, Lucila Capuli, Reynaldo Tolentino, Rolando Sumbilio, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Kelvin Dumantay, Candelaria, Teresita, Jelaine, Corazon, Rolando Liwanag, Ernesto Kiambao, Adrian Bansil king kayang first death anniversary, Rogelio Nunag, Ortolano Coloma, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatang kasalanan, iyagkas tang e ning miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatiling malinis at tapat king kekatang Dios, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, parati kang magobra ban iligtas mu kami, at ngeni magsaya kami king maragul mung lugud a babie king balayan mung pinili. Kambilan mu sana ring sablang malapit nang maging kekang anak, at isundu mu sanang panuanan ding sablang mebinyag na. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios ngana, sabian mu karela king aku, ing Ginung Dios, malapit ku na lang kuanan ding sablang taung kanakung pinili karing bansa nung nu la miyugse at tipunan ku lang makapamisan, iuli ku la king sarili rang bansa. Pisan metungan ku la ban maging metung lamung bansa king karelang tuknangan, karing bunduk ning Israel. Mika metung lamung ari a manimuna karela, at e na la kapilan man mikawani pa, anting aduang bansa o aduang kayarian. E ra na dinatan ing sarili da karing makasumaming idulu o mapagkasirang king pamikasala. Gawan ku lang malaya karing sablang bage ning pamikasala ra at pamagtaksil kanaku. Gawan ku lang dalise, ila ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios da. Ing metung a aring kalupa na ning talasuyu kung i David, iya ing maging ari da. Misan metung la lalam nang pamanibala ning metung a pamuntuk, at tuparan da la ring kautusan ku king mitmung katapatan. Manuknangan la king bansang binie ku king talasuyu kung i Jacob, ing gabun nung nu la menuknangan ding makatua ra. Manuknangan la karin king kapilan pa man, at antimurin ding anak da at ding sablang lahi ra. Ing metung a ari a kalupa na ning talasuyu kung i David, iya ing manimuna karela king kapilan pa man. Gawa ku lang kasunduan a kayabe ra, a patutu king pamag-ari karela ning kapayapan king kapilan man. Patatagan ku la at parakalan ku ing bilang da. Papanatilian keng makatalakad king kapilan pa man king bansa ra ing kanakung templo. Manuknangan ku libutad da. Aku ing maging Dios da, at ila ring maging memalen ku. Potang italakad ku ne ing templo ku karin, ban manuknangan ku libutad da king kapilan pa man, kanita ra akilala ring bansa king aku, ing Ginu, pinili ke ing Israel ban maging balen ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ingatan na kata ngan, anti ing pamaningat na ning metung a pastul king keyang kawan. Ing Ginu ingatan na kata ngan, anti ing pamaningat ning metung a pastul king keyang kawan. Ikong bansa, makiramdam ko kaku, at ibalita yu la ding amanu karing marayung pulu. Kaku lang kinalat ding taung kakung pinili, dapot kaku lang tipunan at banten, anti ing pastul a magbante karing keyang kawan. Ing Ginu ingatan na kata ngan, anting pamaningat ning metung a pastul king keyang kawan. Gewan ku lang malaya ring memalen ning Israel, at iligtas ibat king bansang mayupaya. Datang la at magkanta king tula king bunduk ning Zion, at tumula la karin kakung babie binutil, alak, at larung olibo, tupa ampon baka. Ing Ginu ingatan na kata ngan, anting pamaningat ning metung a pastul king keyang kawan. Terak la kanita ring anak a babai, at maging masaya la, at tumula la ring lalaking kayanakan at ding makatua. Pasiknangan ku la lub, at ing pamagpaldas da gawan kung tula, at ing lungkut da saya. At ding kayanakan a lalaki at matua antimurin, Alilan kung tula ing karelang pamagpaldas, pamatulan ku la't pasayan kaybat ning karelang kalungkutan. Ing Ginu ingatan na kata ngan, anting pamaningat ning metung a pastul king keyang kawan. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na, ing lugud na alang kupas, at parati yang makasadyang magligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, meniwala la kang Jesus ding keraklan karing Judiung dinalo kang Maria, at menakit king depat na. Dapot minta la ring mapilan karela karing Pariseo, at belita ra ing depat nang Jesus. Inya ding Pariseo ampon ding pamuntuk da ring pari, inawad dang mipulung ya ing Sanedrin. Ngarang kinutang, "Nanu ing daptan tamu? Darapat yang dakal a milagru ing taung iti. Nung paburen ta neng makanyan, maniwala la keya ring sabla, at datang la ding tau Roma, at lasakan de ing kekatamung templu at ing kekatamung bansa." Dapot nganang migsalita ning metung karela i Caifas, ing pekapun ding pari king banuang ita, "Ala kayung balu, e yu man aisip king mayap para king balen ing metung ya mu ing mate kesa king malasak ya ing mabilug a bansa." Sinabi na iti e king sarili nang pamalak, nune bilang pekapun ding pari king banuang ita, at inula na king mate i Jesus para king Israel, at e mu para king bansang iti, nune ban tipunan na lang anting metung mu ding makakalat nang anak ning Dios. Inya manibat king aldong ita, minisip na lang paralan ban apapate re i Jesus. At e ne linakad hayagan i Jesus king Judea. Meko ya at minta king lugal a malapit king disyertu, king balen a mayaus Efraim. Karin ya menatiling kayabe da ring alagad na. Malapit na ing piesta na ning pamaglagpus da ring Judio. Dakal a taung ibat karing balen at baryu ding minukyat Jerusalem bayu magpiesta ban gampanan da ing seremonya na ning pamaglinis. Panintunan de i Jesus at ngarang misasabi kabang atyu la kilub ning templu, "Nanu kaya ing pamalak yu? Datang ya kaya king piesta o ali ya?" Dapot inutus da ring pamuntuk da ring pari at ding Pariseo king ing ninumang makibalu nung nu ya karin i Jesus, kailangan nang ipabalu karela ba reng aparakap ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pung aldo iti, ausan tayang Earth Hour, o matatapan keng Kronos, Kairos. Kronos, ngening aldo iti, Earth Hour. Mabilug a yatu, pagmasusyan taya ing Earth Hour. Potang bengi, mamatda tamung sulu, 8:30 anggang 9:30. E gana-gana. Kronos, Kairos. Among, ala na ke man pung kuryenti. Kandila mu pu ing gagamitan mi, o e na bali. Kalingwan mu na ing Earth Hour. Ing importante, mabie ka. Kronos. So, ngeni pu, 110 days ta na king 365 days ning kapagmasusyang misyun. 110 days ta na. Pagmaragul ing kekatang kasalpantayanan. O, e mu ne, kalingwan mu ne ita. Pota malitu na ka mu. Ing importante, mabie ka pa ngening oras a ini. Kairos. Kronos, 110 days ta na king kapagmasusyang Year of Saint Joseph, a tataid kekatamu anting pamilya na ning Dios, e na kata paburen, Saint Joseph. O, kalingwan mu na itang 110 days. Importante, atyu ka ngeni, sinimba ka. Mangisnawa ta pa. Kairos. Kronos, ngeni pu, pang-39 days ta na. Bukas 40 days ta na. Keng 40, Kuaresma. O, e na bali, kalingwan mu na itang 39 days. Importante, mag-ready ta na para bukas palaspas ya pin ing ka-40 days. Kairos. Kronos, ngeni, ka-27 day ta na keng kekatang month, International Month of Women. Mabibiasa kami keng kalalakian, ngana pin ing kekatang dalit a pakibat. Ikeng matua at kalalakian, mabibiasa kami keng kekong saya, uling kekayu ya mibait ing Dios, kekayung kababaian, keng kekayung girl power, uli na ning Dios, pinili na ing mipanganak ya keka, ima. So, ngeni, 27 days ta na. At antimurin, king 27 days ta na king Fire Prevention Month. Ing patrona ning silab, api, ngeni piyesta na, Santa Barbara. So, internationally o national kapagmasusyan ning Santa Iglesia, ngening piyesta nang Santa Barbara. Itang pagpiyestan tamu Santa Barbara, local feast ya ita, local. Locus, lugar. Buri nang sabian, king kekatang lugar, karin tayu pagmasusyan, ketang date a ita. So, ngeni yapin ing international o universal celebration kang Santa Barbara, yang patrona ning silab o pamamatdang silab. So, girl power. Santa Barbara, ngening month of fire prevention. San ing Birhen Maria, ngening International Women's Celebration. So, ing kekatang mal a Indu, ing Birhen Maria, nanu ing dimdam ta king Ebanghelyo? Detang dinalo kang Maria, ngana, meniwala la kang Jesus. Len yu pu. Pintalan de ing Birhen Marias, ne kalungkut. Nya pagmasusyan ta ing kayang kalungkutan, napun. Nang aus ta kaya keng titulu na, Dolorosa, dolor, sorrow. Yan. So, malungkut ya. Ninu ing maging masayang ima, kapatad, tatang, ingkung, apu, pinsan? Nung ing karelang anak, apu, kamag-anak, asne kaganaka, kayapan, kaybat sisiran de, lalapastanganan de, babastusan de, bubuli de, at paten de. Siyempre, ala. Ayan, dela na ngan ing kalungkutan, yan ang dili, kasi mete ne i San Jose. Inyang magumpisa neng magmisyon i Jesus. Nya yan ang dili keng kalungkutan na. Ginamit na ing kalungkutan na king pamanalangin, pamanatiling malinis, pamagkalub, at pamagsakripisyu. So, lalu na katang saupan ngening king kekatang kapagmasusiang Kuaresma. Gamitan ta ing kekatang kalungkutan, lakwas king pamanalangin, pamaglinis, pamagkalub, pamagsakripisyu. Nanung milyari? Lalu lang meniwala kang Jesus, ngana ning kekatang ebanghelyu. Lalu rang ikit ing milagru na ning Dios. So, nung lumapit ta kaya, parati tang dadalo king Birhen Maria, e na ituru ing sarili na, e na ituru ing sarili na para sumikat. Nune agyang kusa tayang samban, kasi akusahan da katang sasamban ta i Maria reng aliwang sekta, kultu, grupu, relihiyon. Ot pilit yeng parangalan ing Maria, ing Birhen. Tau ya yan, e ne man Dios. O ita pin, e taya sasamban ing Birhen, parangalan taya. Pero, ngana ning kekatang pamiguna, agyang kusa me pasamban, e na naman ituru ing sarili na. Ituru na katamu king Dios. Ituru na kata king Apung Ginu. Ituru na kata king anak na. O ita ing girl power. Busal na ning kalungkutan, ay dala na katamu king Dios. At, ngana, dakal a milagru, dakal a makamangha a milyari, asimbung da pa retang kalaban. Detang aliwa, e ra naman talaga susumbung. Nune pagmaragul de i Jesus. Pagmaragul de ing Apung Ginu, neng ginamit da itang masanting a balita ding kalaban king matsura. Neng kai makanyan, magkuwentu ka na kang kasaya, kukuwentu mu ustu. Kaybat tang kuwentu mu, baliktaran da ka. Gawan dang marok, laban keka, o kaya ketang kukuwentu mu. Aranasan yu na ita. Itang asla kang kasayang magkuwentu, pagmaragul me ing tau ngeni. Bandang talu itang kekang kukuwentung masaya, a gewa nang mayap, baliktaran da, kontra keka, o ketang kukuwentu mu. Gawan dang marok, ibaliktad da. E bali, ketang kekang kalungkutan a beliktaran da ka, tinraidor da ka, sinira da ka, o yan ing Birhen, saupan na katamu. Ngana ning mumunang pamamasa, saupan na katang matatag at talakad, matibe king kekatang kasalpantayanan. Kakadwa, Santa Barbara, ngening month of fire prevention. Mituran yang kidlat i tatang na, uli na ning pamamatawad nang Santa Barbara. Penalangin ne i tatang na, mituknang ya ing silab. Kasi mesilab i tatang na e. Uling i tatang na, diptanan na neng marok i Santa Barbara. Pero agyu ne pang petawaran. Mesilab ya i tatang na king kidlat. Atin yang penalangin, e, mit da ing silab. O iti ing buri nang sabian ing patron ning silab. Aliwa itang ausan me i Santa Barbara, para masilab itang siping mung bale, ketang bale na, uling kasaman me, ali. Nune, patron ne ning silab, bang ante matda ya, e ne mikalat. So, i Santa Barbara, yang unica hija nang tatang na. Malagu ya, marangal, biasa, disente. Kilung ne king tori kasi ing karelang bale mala palasyu ya. Inya kilung ne ketang tori na ning bale ra. Bang kanita, e re paglolon, e ya lumual. Uling dakal a makiburi kaya, matua, talasawa, bayung tau. Bang kanita mu reng aliwa, gamitan da mu. Bang kanita reng aliwa, parausan da mu. Balu nang tatang na ita. Nya kilung ne king tori, uling pota king miras ya mu ketang taung makasira kaya. Peturuan na ne king kasalpantayanan pagano. Oneng mekomberti ya i Santa Barbara. At uling makwalta la, anting kagalangan pamangilala king Dios a metung, pero atlu. Pepagawa yang atlung awang ketang tori. Bakit? Nganang tatang na, karine aulata. Karine abalu king e ne pagano ing anak na. Nune talatuki na neng Kristu. Uling atin yang maid, itang maid na, Katoliko yang Kristiano, inya mekomberti ya i Santa Barbara. At inyang pagawa yang atlung awang, kasi metung yang awang itang king tori. Peparagdag yang adua, bakit? Nganang tatang na. Angga king abalu na, nya pala pagawa yang atlung awang, anting pamagrespetu, pamangilala king Dios a metung, atlung persona, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, bemigla ing tatang. Pepakaladkad ne king dalan, kaybat nang mengaparusan, at angga king pepatabtab ne batal. So, busal na ning kekatamung ganaka, kayapan, atin pa mu ring magnasang manyira keka, atin pa mu ring taung bisang ituag na ka, mate ka, ala kang kwenta para kaya, antabayanan na katang Santa Barbara, talakad ta. Kapatad, dapat tang parating manalangin. Dapot lalung-lalu na karing aldo reti, dapat tang tapat magbante kambe nang Kristo, magkalub king kekatang sarili, magsakripisyu, at manatiling malinis. Kalupa ning Birhen at Santa Barbara, Ginu, dinan mu kaming matibe kapaniwalan keka. Ginu, dinan mu kaming matibe kapaniwalan keka. Ban ding Kristiano, nu la man karin miras, mas pakiramdaman da la at pakibatan ding amanu ning Dios kareting banal a aldo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu kaming matibe kapaniwalan keka. Ban ding sablang tau, magobra la para king kapayapan, at gawan do reting aldo karampatan a panaun para king pamanyakup at kaligtasan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu kaming matibe kapaniwalan keka. Ban ding sablang bansa mikasala at merimbla king kasalpantayanan, lapitan deng pasibayu ing Dios kaniting panaun ning pamikakasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu kaming matibe kapaniwalan keka. Ban ita mismu mabiasa tamung sumisi at gumulut king kasalanan king mabilug tamung pusu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu kaming matibe kapaniwalan keka. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Sabian mu kaya, paniwalan mu, salpantayanan mu, i-claim mu na. King iti makasaup kekata, ban lalu tayang samban, purian at parangalan, king saup na ning Birhen Maria at Santa Barbara, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O parating mabie Dios, king binyag, king sakramentu na ning kekaming kasalpantayanan, dirinan mu keng bayung bie. Tanggapan mu sana ring panalangin at ain na ning kekang balayan. Papanatilian mu kami king pamakikasundu keka, karing kekeng kalupang tau, at king kekeng sarili, anting alang anggang daun kang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasa na ning kekang Anak, minye sikanan para ipasiag na ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan na ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ra ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan na ning krus. King krus, mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus, migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamekapurian keka at ngaming kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosanna Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta a mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano ing kekaming Kura Paroko, Comento ing kekaming Presidente mabilug a PPC, Esmeralda ing kekaming Mayora, at dening pamilyang tinipun mu ban samba keka king aldo iti ning Earth Hour. Ganakan mu la naman ding kapatad ming masakit, magkakasakit, daralan mabayat a kalungkutan, kakaluluan, kapahamakan, disgrasya, problema, kapagsubukan, angga na karing magtamasa king dakal a kalam, pibandian, karangalan, kayupayan, at ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, San Agustin a kekaming patulunan, Santa Barbara, ngening piesta na, kayabe ra ring apostol at ding sablang santu, tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni, manalangin tamu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru nang kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king ampunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu at upaya, pasalamatan da ka pauli na ning pepasiknangan mu kami kapamilatan na ning katawan at daya nang Kristo. King panalangin da, ila ri Santa Barbara at ing Birhen Dolorosa, pasalamatan da ka uling inaus mu kami ban da kayanan king keyang dibinung bie, iya ing Ginu mi, Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Santa Barbara, ipanalangin mu kami. Announcement. Bukas pu ing kekatamung selebrasyun para king Domingo ning Palaspas, alas 6 ne pu ning abak, at ita pung kaduang misa, alas 8 ne pu ning abak. Dakal pung salamat. Dala tala ring kekatang palaspas para ma-bless la at kapamilatan da ing mabilug tang pamilya at ding kapagnasan ta. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. Ume na kayu king lugud at kapayapan nang Kristo, kapamilatan nang Maria at Santa Barbara, antabayanan da kata. Salamat king Dios.